Dan kunenan nunas program panitia. Sampun. Mangkin nglantur ngayab ring panggungan. Terus. Oke. Oke. Sampun. Mangkin nglantur ngayab ring ajeng pepoleman. Terus. Oke. Jadi sampun, mangkin nglantur ngayab ring rambut sedana. Terus, oke. Jadi sampun, mangkin ngayab ring Ratu Brabang. Terus. Oke. Jadi sampun, mangkin ngayab ring pelinggih-pelinggih makasami. Jadi Mangkin ngayab tebasan-tebasan sami. Rauh tebasan Guru Pijuka. Ya, durus, durus. Inggih, sampun. Mangkin ngayab atur-aturan pamedek sami. Durus, durus. Inggih, sampun. Mangkin dumun pasegah mangkin. Durus, ayab sekadi. Inggih, cukup betul. Nanti ngayab, ya, Bang. Mangkin mangku tunas titiang majeng margiang pamungkasan ring sang sané nunas pawintenan. Malih pisan, mangda wénten mangku mriki jagi nunas titah pamargiang ring sané nunas pawintenan. Kalau tunas titiang sané mawinten-mawinten, mangdané ngunggahang tangan di jebos, dikanyaken sané jero mangku ngamargiang tirta. Mangkin wau sané nunas-nunas pawintenan ngambil karawista mangda kaanggé. Niki sampun wénten Gus Aji sareng sané jero mangku margiang. Terus, unggah. Kadang wewidangan karya mopah ayu jagat. Sané pacang kamargiang ring Catur Sepatu Agung Yaswantan Lodundung. Puniki sangkaning pinunas para guru sami ngulati jagat duéné mangda tetep rahayu. Punika semeton sareng sami mangda uning dasar lontarné punika gong besi lan lebur sangset. Yén wénten saking mitaken adi kula tundung laksanan karya caru ageng ngulati kasucian wana agung wana alit. Niki pang sareng sami uning, pranda titiangé pamargi-pamargi santukan wénten pinunas. Nah, raris nomor kalih, mapaikatan ring pamargi taur umah ayu jagaté punika, patut gumanti wénten panitia. Wénten yajamana, wénten rikala mamargi punika sampun patut wénten. Upami mantené di Singakerta kénten, wéntenang baos ring seksi transport. Mangdané dumun kedapane.